Thursday tukye nitugumizamu omu maisho tukuteerera obweshongoro nyamwingi, obweshongoro burungi munonga. Nkuhika aha bwire obu weena ntandika kwijuka ebintu by'enyima ebyabaireho. Oijuke bakuteera ekyeshongoro oijuka Yesu obu yaafa bakuteera ekyeshongoro oijuka first cut. Oku mwabaire nimukunda akeshongoro mukateera mukakahurikiriza hamwe. Kwonka kandi Ruhanga wangye ebi byabitandikire naija kubaheereza orugambo. Ou nabaire omu nsi y'aba celebrities ka ntandikire na A-Pass. A-Pass ariryo kandi noomanya A-Pass kwonka nyowe ninteekateeka oshemereire kuba ori omuhandiiki reka kuhandiika ebyeshongoro ha author orikuhandiika ebitabo. Oriku inspiringa abantu aija kuhandiika ekintu aha Facebook arikugambira abantu oku baakubaasa kugumizamu baku eki waine ekirooto kyawe oku oku waakubaasa kandi kukihikiiriza. Waakaba aine ekirooto ky'okuba omweshongozi yaija yaakihikiiriza. So naatugarizamu amaani. Nyowe nyine ekirooto ya maawe niinyenda kuba nka muzeeyi, niinyenda kuba nka Museveni. So tokaamanya obuhabuzi bwa A-Pass bukaija kandi bumpitsyayo, mbaasa kukihikiiriza kandi ekirooto kyangye ekyo. Meanwhile, director omwe yaabaire na directinga firimu eya Queen of Katwe, noomanya ngu eriyo ekaija yaashohora trailer yaayo ekashohora, bamwe bagira ngu bakozeise ebyeshongoro bya A-Pass bingi omu firimu egyo eya Queen of Katwe. So reka turinde ebyeshongoro bya A-Pass ebi bakozeise omu firimu egyo yenyini erimu Lupita Nyong'o then this Chess Girl, boona boona abo ka turinde firimu egyo n'ebyeshongoro bya A-Pass ebi bakozeisemu. Chris Brown. Ahaire private jet nomanya tibakukunda kukozesa kuza airport iza omu line terera erinde abantu no way nakozesa private jet kwenda ngu babaase kuza ahi bakuza so pilot abagize iwe na crew yaawe mutakareeta enjaga yaanyu mutakareeta enjaga omu nyonyi egi so bagira ngu yes tikiraabeho tikiraabeho bahikamu enyonyi yoona yanuuka enjaga nikyo pilot yaagira ngu kandi abo baarenzya yaateerera poriisi. Baarandinga Ruhanga wangye baarandinga batakashikireyo baabashohoza babashohoize omu private jet oba ogishashure oba otagishashure tokuziibwa kunywa enjaga omuri America oginywe bweshereke be like in Uganda oginywe bweshereke. Omuri America ekyo ekyo kandi kyonka nikibaasa obutakora so babashohoize bambi kandi abaire ashashwire sente zeye naaza kubyemera naaza kwega ngu sometimes toine kuba kandi nonywa enjaga noija kuba kurungi munonga. Meanwhile. Law yaitu ya Uganda hatiiya n'okugira ngu otakareeseza abantu bakukureeba ninga shi waaza kureesa oreese 50 metres, length 50 metres kuza kuhika aha omwanya guri public ninga shi omwanya gurimu abantu baingi nk'eishomero, nk'amarwariro, ekikuru n'omwanya gurimu abantu baingi ninga shi omuri public. So oshemereire kuba ori 50 metres away. Kandi waaba nooyenda kureesa, reesesa omu nju yaawe. Yaakugira ngu nooza kusiiba nooreesa, Shiba! Shiba niwe arikukira kureesa akateeza ebishushani akakutweka agira ngu eh abaaye binkubye eh naateera ekibaaba aze aho kandi nawe bambe abe ekindi kintu. Kwonka ebyo turaga kubikiriza omu Uganda. Waaba nookyenda za omuka yesibirirane nainga waaba nooyenda still noobaasa kugyenda obe nka who is this girl? Jackie, Jackie Chandiru eh. Timukwega, nimureeba ekyamubaireho. Mwegye, mwegyere ahari aba abantu. Ahakuba ningira nabo bambi akatakubaasa kukiexpectinga. Eddy Kenzo nagira ngu atwire na rulinga music ya Uganda kuruga 2013 hati yaheza emyaka 3 arikugihedinga. Well, nagira ku yashoza ekishongo kye Sitya Loss kwiha obwe omu 2013 mpaka na hatiya niwe export music, music industry ya Uganda niwe export niwe akushohora munonga kusinga abandi boona. Nagira ngu niwe agikwatiriire kandi niwe akugiruringa kandi ninyikirizana nawe. Tokanshakaniza. Ha! Hanu wagambira ekyo reka turinde Bebe Cool. Bebe Cool nawe naamanya ngu niwe export. No way. Bebe Cool niiwe nookimanya ngu kwonka ekibi nyowe ku nkuhurira ngu otwire omu industry kumara obwire bwingi, aha so what? Tukore ki? Okaba orimu kwonka tibaizire baakurabaho. Egyo egyo niyo point. Eby'enyima eby'enda past past kesigara eri past timukuzaga ngu nitwitsya enyima Bebe Cool. Aa kuza kutwiza enyima niinyine naatandikire nyine ebyeshongoro nkabitiiya nkakora eki n'eki. Totukooya. Eddy Kenzo akakurabaho kandi eki kyo nooza kukiikiriza. Kasita niwe akyegamire ngu na rulinga music industry ya Uganda. Now Don Zella hamwe na Gravity Omutugi babaire ba Turkey baine show. Mbe nabagambire nti ma Don Zella kyakuza kweshongora ahakuba aine ekyeshongoro kimwe. N'okweshongora ki? N'okukyeshongora shi baguma bakore replay bakiremixinge ninga shi hati batekemu reggaeton. Ku baraheza bakiteere omu reggae, ku baraheza bakite omu hip hop. Coz I wonder ku orikuza aha show oine ekyeshongoro kimwe hoona amazima ekyo nikituza kukikora tuta? Ekyo nikibaasa obutatukorera nangwa kwonka ahikire kandi. Yaakora party, yaasharamu ku akore party abaase kweshemeza. Kwonka bambi aha party ye yenyine aiziire omu takisi. Mpuriire ngu aine open leg syndrome. Aizire n'omushaija w'omutake ari okwe nawe bambi embabazi niwe aizire nawe kandi amushendekyereize apangiise takisi yaashohora ahakuba kiri funny ni party yaawe at least noopangisa emotoka kwonka waapangiisa takisi mbwenu n'okugira ngu naakuha excuse tarikugira ngu kuri ti waitu kuri ahari omu Uganda naija kupangisa Rolls Royce. Eh, ninga nayinza kupangisa jeep eh, ninga FJ buri motika kya motika kyaba nakukigamba mama ngu abeera atake ashazemu kupangisa taxi otherwise oba ori smart kandi nitusiima emirimo yawe. Radio and Weasel bashaziremu ngu omwana w'abandi concert ku erigire omu Uganda bambi abe nibagira ngu baze kuboyikotinga nimunshasha eh, muboyikotingire mwebare bambi ningira nabo ku bari okwe bambi nibashasha bagira ngu shi abantu. Batakaza omu show ya Radio and Weasel bakanga bakazayo kwonka bagiireyo kandi ekyo kinshemeize munonga munonga munonga. So bashaziremu show hati nibaza kugitwara omu Seychelles Island eri omu Indian Ocean kandi mpurire ngu eri omu North Madagascar. Okwo okwo niho barabe nibatwara show yaabo. Ni mini concert tikugira ngu ni concert barateeka omu stadium mpango munonga munonga kwonka just ni mini concert kuzayo okwe kushemeza abantu baingi munonga munonga. Congratulations Radio and Weasel upon omwana. Ndireti kugira ngu ekabaho wiiki ehweire well congratulations either way. Mutakarga aha TV Watch tugumize omu maisho tukukwatira music nungi eyabeebirwe. Throwback Thursday niza kuba ningaruka.